longle kejor along pu alam ta ne arju tame. Neli le thandet pu lata. Kardom, neli Samson Teron lapen pini talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Pini ingve 478 episode lo, lasi puthot pini ingve le thata nelitum banghini panelist to paponlo. Nelitum kangni abang ke Sir J I Kathar, retired IAS officer, lapen APHLC MLA. Alangli no. Alangliphan dengpon thulo, kevang pon apot, lapen adun thutu thulang pini ingve puthot kepha ateng pen kevang. Alangli akehai Rajen Timung, alangli APHLC along non amat treasurer arpu si dengponlo. Lasi pini ingve nelitum jasemet kachethan ponji ke lahenlo, non hejong nelitum social media pipi along ta itum theklonglo, akimi ok chumpran asong keseng ponlo, lake KPLA pusi chinipon. Lasi laso aphuthak alangtum a-demand charter kadokave tame chepaklang ponlo, keraikom ponji aphuthak border alam kadokave chepaklang ponlo. Sitame isi ladak laso keseng pen ilitum aphan ale lapen kenahok aphuthak puthot akehai Sir J I Kathar pen le itum lamthe arjupon nang. Non alangliphansi neli apor piponlo. Kardom. Alam sudak alam lo. Government atum ke, government along kedo isi a-section atum do. La tribal atum aphan langselet-o, Karbi atum aphan langselet-o atum do. Halatum angbong ke neliphansi extremist a-leader pusi nangkehok kangtung ong haidelo. Aphrang government aphanta police atum report lolo. Lapen laso report apot neli ha Assam government lapen India government aphan lo toklo. Amat Assam government atum India government aphan loledet. Lasi neli methang ha India government along damthusi Ajoy Kanojia pu director in charge do Home Ministry along, alangliphan arideng pidamsi, neke extremist amonit kali, extremist along nelitum thangnat chopodunde pu nelitum neli pudamlo. Lapen Ajoy Kanojia pulo laso chithi nang Assam government aphan pi-etlo sita netum ke longlelang pu nangthandun. Lamasi neli a-copy, chithi pitekangsi a-receipt ta chevandetlo. Non neli alongsi do a-receipt ta. Lasi non KPLA ako kesengthu labang ke netum mathajinlo, mathajin nangkoklo. Athema eson abang ke lahelo. Aphrang UPDS ahut ta MoS chetoklo, ningkan 12 habit dodamlo. Amat ha aphi ke Sixth Schedule a-power, paragraph 2, subparagraph 7, fundamental power labang ke. Election, council election kedo lapen voter list kaselam. Voter list kaselam pulote lake itum council atum Karbi Anglong arat atumsi aning kehang ateng pen voter list selam unpo. Keche atum amen than-et nang pusita ladak tokdet unpo. Lason ajakong kedo a-law ke paselam thu longledetlo la UPDS ahut. Alanglitum Assam State Election Commission le la papeklem nang, election ta papeklem nang, voter list ta paselam nang pu thurong. Ilitum isi, hala non UPDS atum puji voter list kaselam netum pupedet ke puji mene. Seta hala law along ketok dothu lata. Conduct of election includes preparation of voter list pu alam do. Election kapedo ke lake voter list kaselam ta lata election kapedo akam lo. Isivet alam lo, pu ladak do. Lamasi alanglitum State Election Commission aphan pa-conduct, supervise pu henten preparation of voter list pu hadak ta ketok do, chehodai dundetlo. Ningkan 12 habit do aphi. Monit ta pithi-olo. Apusi pu netum arjulong, neli thu ke thekdun lorle. Ta areng na peso-olo. Monit atum aphan. Karbi atum jasemet areng kesodun ke. Akaprek atum nangsoldun arokom. Seta lake kemesen alam kalilo. Amat ha kejut ke itum Sixth Schedule ajakong si chehodai thurong. Keche atum aphan, Assam government aphan chehodai thurong. Lapen ako chu throk, song throk atum ta sohi thulelo. Amat labang ta ako haladak ta tokthu. Election kapedo ke lake State Election Commission le paselam anak puthurong. Lapen ke longri kep ke lake keche atum aphan ta election nangpapithurdun anak pu ta ako puthudet. La apot lake netum ke phere duklo non. Non KPLA atum aphan sita mo aphi ke alanglitum ningkan pho throk ba aphi alanglitum aphan ako MOS payetok thuji mene. Amat halaso ahut abang ke alanglitum akaheno keklem pine doji mene. Halahei hui ke bang FIR a-record chibi-etpo Assam government atum, police atum ke. Anke hala talks kedo ahut ke alanglitum aphan paklangpo, nangtum ningje varari. Autonomous state ta nangne, border alam ta ningjeri, nangtum development alam ta ningjeri, poisa ponunjo pu ako nanghodai dun, package ponun pu nanghodai dun thulepo mene. Anke nangtum hala longri pho non ke keche atum aphan pinot pu ta ako na chetok dun thu nangkokji mene. Lapu nangkokji mene, athema alanglitum ke hala by chance ilitum KPLA atum akaheno klemdet, monit aphan pithidetlo, te hala ke a-record chibikokji mati. Hala helo receipt ason, mane kopine ari ason, la government ke ke-otji. Assam government kekok-i. Kekok-iji. Kalang kekok-iji, lapu ya. Law ateng pensi kok-ipo. Ari pen le kekok tangji kali lake. Kekokji ke hala a-file along bikokpo, FIR pedokokpo, a-case pedokokpo, jo nang lason kaheno keklem pukokpo. La-an anke schedule, la-an atarik, la-an oi, lapu-an atarik, hadaksi nangklem, son aphansi nang son kebi pukokpo, ko anke alanglitum nang jongsi nang sohidunde te, penap nang jail nangthapji. Hadi netum karjulong KPLT mane netum aphan ta lasonsi pupo mati. Talks kedam ahut ha Delhi. Nangtum lam ningje ready pusi pupo mati. Penap nangtum hem chedam longle dak, Delhi si nangtum aphan nangkhangruiji pusi pupo mati di. Lason le po mene. Lahelo netum kaphere. Lasi eson ke lalo. Lasi lake netum abang ke chedondun o-e, netum APHLC atum abang ke, nelitum abang ke la hile pen kaman pen abang ke APHLC atum ke lake chedondunde pu lake aphrang mana ningjepiklo. Non lake ningjechot alam kalilo, netum ningje-olo laso alam, lapen lason loksi netum keklem ta keklemlo. Lapen ke non ta netum APHLC along a-constitution do. Halaso a-constitution ateng pen ke APHLC along kedo amonit atum an ke akaprek asong along ke dun longle pu haladak ketok do. Kedunlo pulo tangte halabangso arni pen alangli ke APHLC amonit kalilo. Chekrongdun nangne, police atum angno ne ke APHLC amonit pura chekrongdun nangne. Kachekrongdun pulelo te kevangli ke neli longlelo. Police atum ke nangsi ketoibo pulepo. Neli president, neliphan ke nangnep ingtungpiklo. La police atum ke aphrang a-police inut abang Mohonto pu neliphan apithiji pu nangkangchek ajir kiding soli ghonta isi ta use neli hem pen ke kat nangpatai thomlo. Kachepatudam nang. La apotsi ako patai si ke gari ta nang-apdunlo komat ne, a-glass ta phu, amat arnam nangdengdundet amat a-glass ta aphar, a-glass aphar dokok, hojo ephar an phukchot, ephar abang phukphedet. Bolero agari la, non ningkan throk bak aphrang lo lake, kacheplang. Lason ta bi, lapusi, nelitum abang ke APHLC pen ke, la KPLA pulo ma, kesengpo abang ke, nelitum abang ke chekroidunde. Laso ke pudaklo, laso la pudak nangkoklo. Pudakde te penaplo police ini hem nangleji. To, kiruk paper pilo sir, lamthe kepaklar pon apot alanglitum aphan lapu kelang select pu jongjong kali setame, song kedo pen apot penang an adai kave rong arat atum apran kedam nang ta dolo, ahem arit lapusonsi kachi-o nang ta dolo, police army pen kaphere kiri kakuruk pen ajok lapusonsi innocent atum harassment kelong dopik. Lapen apot ilitum rat atum amang akesung dokok titi lapen sonni abang ke lahelo. Jongsi situation suluk sodak dokok pulo tangte 144 CrPC laso ateng pen kepangdak pen apot kachiri judun nangkok, monit atum keklem kedam sitame lapuson itum fundamental rights ateng pen itum aphan constitution ateng pen varsai nangkepi lahai an tame itum dengpon longledetpo. Lapen apot disturbed area to kopi pine nangpangdakpo, laso adim ke lasonsi situation ta ho po, hala adai kave ado kave to aphan abang ako police army atum chenek thulipo. Lapen apot ilitum ove kimi atum abangke kecharli aphan kasiksak dopo. Kamatha nang lapuson dopo. Ilitum keduk kedam kachere do nangpo. Komatne abang adai pine areng keso. Lapusonsi kedamtang a-ove mate kedamtang arni tame lahai situation mate lahai environment itum chechak nanglo. Apotsi alangtum aphan kelang selet pu aphan kali, setame lapen apot ilitum non Hejong sar ta paklanglo. UPDS accord ahut pen tame ilitum aphan soni sonthom a-power nang kethandun lata itum theklonglo. Election kepedo lapen voter list kaselam lapen number hini abang ke lahenlo. Panchayat aron tame haladaksi MoS alongsi nangpidunkoklo. Panchayat aron, Gram Sabha pu pine ajakong hadak nangpidundetlo lapen hala keche atum aphan a-provision tame hadak pibonkok. Lasi lapuson ilitum ok chumpran aphan talks dolo pulo tangte sorkar atum abang varsai si nang-endun rong titi. Apot ilitum abang ke non democratically itum constitutionally ekdom rat kachesong pen ilitum jongsi dengthek ingsamjin pen dengthek pulo tangte labang ke government atum ta itum aphan nangther un-edetpo lapen ason ason setame ilitum aphan threatening nangpi un-edetpo lapen abang ke ilitum kechunji aphan ta ilitum thekponpo ba klempon thekpo. Akero paper pen sir. Ako ison pulthu itum, ilitum Karbi atum kesung varet ke, dak government atum lapen council atum, ilitum Karbi lapen Inglong arat atum aphan sakori pipedet. La apot helo. Amat, ha bang adet kat nang-etlo. Dak ban dodam nanglo. Kerala, Chennai, Bangalore, Maharashtra, Delhi, bethe. Hala dak thi ta thidam-olo. Ajahak atum penang so kachekat ta dolo. Apo chetheklongle ajir dipikpiklo, chetheklongledet khangjang ta dolo. Amonit atum engine so meme, lapen vote ta nangpidun longledetlo. Suri phlikep bak a Karbi ariso karjang atum chu election ahut ta nangdun longledetlo. Angtan si do. Angtan si do-etlo, vote nangpidun longledetlo. Ta alamthe abangke la, keledam abangke, itum Karbi atum, elongri lapen ekhei kachepejokji aphansi itum ron chedanlo, election ahut. Hala bang suri phlikep atum nangchedanlo longledetlo. Ankomatlo la eklem, dak sakori pipedet apot. Ante sakori pipedet ke la council atum ke, Assam government ke, pi apotlo TET kevang, kopi apotlo SIU kevang. SIU ke lake Finance Department abostu lake SIU ke, Sixth Schedule aputhak ke chonkrap un-edetji ke ante. Sixth Schedule si ingtang bu ke ante. Kopi apotlo, lason Sixth Schedule ke bang, det aso kekim arong putangdet lake. Lake SIU apar ta kethe mulo labang ke. Ante abang ke, Assam government atum sonsi avelo, lapusi ilitum sakori longle, longle ta nangchejor nang-etlo, kheti klem un-e, latum anpen itum alongle, border alongle nangkethi varet chot kali. Kheroni along, PGR, VGR alongle, Sarthe Phangcho alongle, High Court pen order dodet anta council atum non non ta Sarthe Phangcho aphan longle chipipe. Bihari atum pacherai thip High Court order do anta. Anke itum alongle kevir ke border along ta virlo. Hala border along kevir aparte Kheroni along kevir, Amreng along kevir, lapen Bokajan along kevir, Howraghat along kevir, Uttar Borbil along kevir, Bokolia along kevir, Dokmoka along kevir, Dolamara along kevir, lasi ke-ong lang. Itum ke dak Diphu amat ta lo. Diphu Langkaijan. Langkaijan ke. Lapen dak railway akungkung anate. Itum alongle si bang cherai laplo. Lake border kali lake. Arlo amat lo lake. Det arlo, itum det arlo lo lake. Akhero pilo sir, sitame dak neli nangkechokdun kangtung abang ke lahenlo, ilitum kiri nangji abang ke lahenlo, konatsi kopisi kechokche ma halabangsi itum find out nangji, ri nangji. Non itum kasiksak kopilo, non ilitum kasiksak ke ilitum ajakong abang pachurula. Isi ne ako pe prapjin pen ningje ingtung. Neli DC keklem loksi ningkan throksi ra isi tim. Chinilo. Assam a-police atum, RSS atum, Bongo Sena atum, latum chelangking pen pilo klemklem tribal atum angbong. Tribal atum aphan ha Kokrajhar lapen along along ta. Tribal atum aphan habit papelutpo, anke latum aphan amethang akhei atum aphansi aduk pachinghoi titi. Kapachibithi amethang akhei atum aphansi kapachibithi titi. Jasemet keklem. Kokrajhar ko-an lo yo. Neli thekdun longlo. Adivasi atum angbong lason thakthak lo. Bang aphan ke asap ta didrak ta haihe. La arlo kedo atum ta lapuson cheplang tu. Aphrang non alanglitum aphan neli pupe, alanglitum ke hai-oji mene. KPLA atum abang ke alanglitum hai-oji mene alangtum ke. Nelitum hala aphrang kedo atum ke lapu helo. Bang didrak ta haihe. Komatlo la kaheno keklem. Akaheno keklem atum abang ke jongthu ta haihe. Aphrang kedo atum abang ke akaheno atum keklem atum abang ke, arlo kedo atum abang ke, government atum amonit atum along si la political amonit atum alongsi poisa kacho-en amthu titi ta do abang ke. Nelitum thekdun longlo. Along kaprek kaprek. Lasi non ta ilitum la itum Karbi amonit atum aphan ta KPLA non nangklang, anut kaprek atum nangklangji lang mene. Lasi neli kipu kangtung ke ilitum la police atum, RSS atum, Bongo Sena atum aphan ketot along itum chedan un-edet nangji. Ai ke kesungji ke ilitum jen ta, mo pen alangli ta pulo Teron sangho ta. Lasi dak itum langdam nangji, konatlo ka-defect, konatlo kechokche pulo tangte ilitum asongja atumsi ongdung asai ke kepaplut lake. Pule itum pudam dena. Non jakong pachirui komatlo pulo tangte lake itum find out nangkokpo. Ining kithi a-sentiment kipung komat ilitum klem hamham dam hamham pu abang itum chokchedeji. Non kopi apotsi ilitum lapuson kechokche atovar na dam nangne pu kipulo. Kechokche atovar na dam nangne pu alamthe abang ke lahenlo. Government atum ateng ke, law ateng ke, kechokche keklem atum aphan ke kenep ta joipiklo, kepabon ta joipiklo, ason ason a-section police atum tame lapuson kepabon aphan prapiklo. Lapen apot ilitum mo kachesongji ahut sitame ilitum aphan kasiksak dokokji. Non heta neli thanlo, non Assam arlo ke disturbed area pu ke Sibsagar ta dolang bon. Dolang. Asong konat ma ke-ong hadak ke disturbed area pupo, laso disturbed area alongsi shoot and sight order ke bang pidet ti state government atum. Lapen non Armed Force Special Power Act pu dolo AFSPA. AFSPA le dolo pulo tangte kedap lote monit aphan abop long palam ta do hala. Alo ateng ke. Ai, meeting ke dolongle ke nelitum opposition atum. Rally ta padolo. Rally ta nangpadolongle pu anke. Lasi lahai alam abang, itum osomar kachelem alam kalidet pusi akarsik alam abang ke lahelo itum kachini nangji abang ke kopusi ilitum aphan lapuson government atum ilitum abidik, itum aphan bidik anglim pen ilitum aphan akepasiksak ma lapusonsi. Non Sixth Schedule ta kahili pon tir anglo. Monit atum aphan pamanghuji aphan klempiklo. La BJP atum, anke nelitum arong arong chethan nangthu nangle. Non ke laso apot nangpadokoklelo te nelitum aphan permission nangpipelo. Than nang, than nangthu longlelo. BJP atum si than chot long, than long chot lepo anke ilitum Karbi atum anke virlo anke. Non sar along puthot vangthu pon non puthot Rajen Timung aphan apha ponder pusi alangliphan, alangli ahin pen tame lamthe ithe chini arju pon nang. Non laso aphuthak ilitum theklonglo, lasi nangka-observe ateng pen nangli ketheklong ateng pen nangli kopi puji. Ongdung atum abang ke comment along langlo pute mesen pusi pulo, bagi kimi atum ta chok pusi pulo setame how long ilitum ajak ding ilitum kachesong pen, latum tame kachesong pen ko-an le dami, non kedamtang anta fail lapusonsi theklong. Ne, fail lapusonsi theklong, ilitum aphan jakong kedotang ason an tame jakong si nangthan pon longlo. Government atum abang kaprek nangtivar phit titilo itum aphan. Lasi laso aphuthak la non nangli ahin pen tame lason kesengmi atum aphan lamthe ithe chini nangli ning kamatha ateng pen nangli than ik tha. Aphrangsi akehou keparpiklo, parpik apot. Lasi ilitum mo pen tame itum asar pen tame itum longlo. Kedamtang an ilitum ha UPDS ahut pen langdamlo tame, ba non song throk ahut pen langdamlo tame, itum thek amung lo. Lake ilitum akhei mate itum adet alongri aphansi mane hala Sixth Schedule itum aphan nangkerai thip ajakong si nangphalangno pi alo. Halatum ajahak accord kachesign ahut, kachetok ahut, bang Assam government lapen India government atum latum reset apotsi akeheno nasi itum aphan ke nangvanrong. Non KPLA atum alanglitum border alamthe aputhak pen development amen pen pulo. Dak kelong ateng ke di si mo pen sar pulo. Itum border along alam alanglitum aphan pini ning joi dam alam ave. Setame non jasemet kesung abang ke border Karbi Anglong arlo, Karbi Anglong jitu ni arlo nangkedohet. Halatum pen kachepejokji aphan itum akesung kedo pen ajoksi itum hala Sixth Schedule aron ateng pen paragraph 27 High Court pen case ayo. Udam pen Elwin Teron akehai alangli isi alam ningje do. Je non ke Karbi mate tribal atum ke 51 lakh si do tahai lo pusi alangli ta ningje lo. Pulo pulote angkurpi konatsi itum alangli ako ningje thulo. Laso apotsi la constituency kep abang ke hala dak itum ta chepatedunlo, lapen keche kebe atum ta chepatelo pu alam. Halaso constituency kep alam konat pen lo pute lason throk accord chetok pen lo ke sadi. Lalo budi. Anke non lason thakthaksi itum kaphere dam abang ke mo jitia alanglitum Government of Assam lapen Government of India pen kachesign ahut di mo isi apor ke alangtum si vanglo pulote. Ako non constituency pho. Hadak pini thulam lo pulote. Chetok thulam lo pulote. Anke krepho lo mo. Lasonsi itum adet alongri lo pusonsi virchet virchet pute mo ke akivir anat vangjui ma. Pusonsi non neli kematha ta. Elwin Teron alangli la-an angdeng, lasonsi alangli ningjelo. Lasi alangli pulo itum population komheklo apotsi non ke bang atum si nangbat lunak lo puta alangli ningje. Bang nang influx pik. Ante la-an chinidet pen aphi pulote alangli si, ihuli si ke CM along advisor lo budi. Kalang, non ta advisor. Non ta advisor bom lang. Ante kopi apotsi alangli la chininedet ma. Je paragraph 27 pen jongsi itum hala law selam lo pulote, dak separate voter list selam lo pulote la angkur lo pu abang he. Angkurpi abang aron ingtungte. Amat hala Sixth Schedule aron along lake klem longle, lake klem un-e, lason klem un-e pusi non along rat aphan kepamang lok asai si keklem. Non neli, non neli lang nangjok nang lang. Rat atum chini nangkok apotsi, background chini nangji. Elwin Teron komatlo, pulo tangte a history atum langdamlo, biography lahai study lo pe atum theklongpo ahut si ASDC along klemdunlo. ASDC pen chekak daklo, Congress luchoklo somonit. Congress luchok pen puthot ako PAPA along dothulo. PAPA along pen ako kathu junilo, non ke ako BJP along luthu choklo, ako BJP along ako non klemthulilo. Lason stability kave a leader, hi chongkrak, hi chongkrak a leader atum aphan Hemprek vanthek pu rat atum aning chethe do ma. Pini alangli statement kipu alam neli theklong. Hemprek kehang chokjam pusi Hemprek longledetlo pu, lake chokche alang methang pu masi chokche lake. Neli pu pu abang ke. Athe aphrangsi kechokjamji pulo tangte alangli konat a party si non apor do nangji ma, komat asong aphansi, komat akhei aphansi chesong pinai ma, hala abang methang chechinine nang la. Lalo te Hemprek ta longpo. Non konat lo kedo kalang BJP lo selo chelang bom bodi. Chelang bom. BJP konat pen lo nang nang itum kai la chethan lo ke. Keche party lake. North India malom pensi abang ke seng a party. Apotsi lake itum aphan ke raikom un-elo. Labang chini nangji amethang ta. Lapen inut jongsi kethirthip a leader pulo tangte lake thirthipji ke di. A stability avelo. Lake non ke chauvinism pusi pupo, lake ale kecho aphan chalo lake. Monit atum aphan kepal di. Lasi lalo, terang sau, lapen isi ke lahelo. 2018 2017 aningkan ahut di, 2018 verdict longlo. Kelong pen amat jongsi la klemphit asonte pini KPLA amahang thekthedetji. Kalang te. Ni kalima. Keche kebe atum a-voter list pen jongsi ingthan-et. Council la land law, lahai kadokave selam lap pulote latum amahang pathek akam ke latum di. Kalang. Bang latum na chesong sedetji. Chesong akam. Akam itum chesong, itum ilitum ta chesong si. La APHLC la amahang pathek akam sa avelo. Lasi dak itum neli muheta pulo. Kopisi konatsi itum kesung ma, konatsi kechokche ma, kopusonsi kepale damne hala abang itum chinidetlo pulo tangte di itum kejun thekpo. Non ke lalo mati. Sentiment pu amatsi monit ke ining ithi ahut ke ajat klem hailo. Di, lasi ining ithi ahut ke monit atum bang putang ke lo ke ining ithi ahutsi monit atum pithi lotpo. Ason ason akeheno dai atum klempo. Di, seta iphu atar lok chepangsam thulote lake normal amonit chevang thupo, mesen pen thupo. Lasi dak isi charli pon thuna neli than pondetpo. Pirthe along ajakong kethenei ke ilitum kaita chethan lo constitution henlo. Labangso pirthe along hemphu ke constitution hen, constitution henlo. Song non ajat non political party non student organization non social organization non tame kejut kenalo itum kachiri dam nangpo ke talks along. Talks along pulote pilo constitution ateng pulo tangte peace nangdopo de. So nangdopo. Nangtum ceasefire enai bupo. Konat pen lo lake constitution pen kachingki lo pensi lason kevang lo kadi. Lasi hele atum aphan anta kipaklip joi ajakong. Ba hele atum aphan an ajakong kethe kethe muna ke itum constitution henlo. Lasi laphan itum chirip lote itum akemang ta longji mati. Lahelo itum kachini dam nai make. Lapen constitution atengsi ilitum chesong ponai lapen ladak ketok atengsi ilitum long ta long unchotji. Lahelo itum constitution henlo itum kethenei det ahemphu pu itum kaita chethan dam. Lahelo lasi itum non chematha dam sina. A population kave pen jongsi ilitum lason atovar damlo pulo tangte mathatha. Kedunlo pulote lake thivekpo lake. Di. Kachi-ap pulipo, konane lapuson pulipo, ko lason pulipo. Lake aphai democratic country mate democracy muluk ajakong kepa-ong nunji kalisi ajakong si ave thidetpo. Non ilitum ke inut a-Karbi jongsi kethilo pulo tangte a-value ke 10,000 bak a-value si itum dolo. A population kanghai ateng pulo tangte. Lasi chinghon meme. Ili hedi population ke-ong armu aphai kave pen ke itum chijinso meme, ekdom lapen chinghon meme. Inut a-Karbi kethi mane lakh kep keche aso atum kethi ateng a-value lo. Kalang. Kalang. Lasi ilitum det kekim along ke itum armu ta ilitum akenangsot di. Population is one of the basic elements to form a state. Di, isi a state kesengji aphan ke ilitum population akenangsot apotsi choningri pon thulo alanglitum aphan tame kengkam keme vangthura, tovar keme vangthura, ilitum aron ateng pen itum chesong pon te itum chun pon unji lahelo. Lapen non puthot neli akhai sar J I Kathar aphansi arju ponpo. Ladak penang an la BJP along keklem dun voivai atum lapen non social media along tame thek pon longlo. Alangli Elwin Teron akehai tame akhai sar J I Kathar nangli hemsi kevang pu. Hon ta hini bak do nangliphan Sixth Schedule alam nangkethan amat nangli chini un-edet pu. Laso aphuthak ko-an ahok lo. Alangli ning oi nangne, alangli vang lapen non nangli ta do bodi laso ahut na alangli ta do lapen anu kaprek ta dolang man man mang edo neli non pupedetpo. Aja dum ning oi lagi mene. Alangli vanglo, lasi Sixth Schedule alam lapen son son chingkilo. Lamasi nelitum pulo, je la, latum ke law ta selamle, lason selamle, lason selamle, kopusi nangli ke dodun bom nang mati, puti, nelitum arju. Non Elwin Teron kipu ke neliphan nangthanpiklo, ghonta hini amat neli chininedet, pu hedi. Ghonta hini lone, ghonta isi lone hala abang, ajir keding abang neli pudamde, ajir pute penang ding. Seta alangli kipu lahelo. Nelitum pulo kopisi nangli BJP along kedodun bom lang mati ante, nangli methang ta lake chokche pusi nangli ta pulo. Ante kopisi kedodun bom lang mati. Pu nangthak ke livelihood lo ti, pu jo nangthak. Elwin Teron ke livelihood mane lake kecho nangkok ke ho, puti. Laleng nangthak. Lake neli kethekthe pu abang kali, alangli si sonsi nangthak. Kecho nangkok ke mati ho, ko epok dokok ke ho, ko lasi na BJP henlo seta dunkri nangkoklo puti. Alangli kipu ke lasi non kaningje dunbom ta alangli kecho nangkok pusi ningje dun bare. La mane echo alangli kipu kangtung abang ke, ke thekthe pu thanbom ta thekthe mane alangli nangchodun thekthe po. Oi, kalang lo. Tahai. Oi, neli ta hala BJP along dun ra neli pok aphan chelangdun thekthedet pu pusi non kipu ako neli amatha non ta alangli hadak ningje dun varet seta hedi apok aphan si ningje dun. Lathu ke lasi aning aklong pen ningje dun kali lake. Lasi parlin parlo si thandun bomlo hadak. Lapen isi alam, itum rat atum joike pen kachinine abang ke lahelo. Ilitum ke-observe dam nangji kelang, kepangching dam nangji abang ke lason helo. Jongsi ahok ahak he aphan, longri longpat aphan, jongsi aning do pulo tangte laso amonit ke National Party along ke jongsi seta dunde lake. Lake theklong alam lake. Short pen itum thihek pen la chinilo. Athema itum history le lang lam seta itum theklongji. Isi adet along inut arecho jongsi kemesen arecho do pulo tangte laso arecho ke apran nami chipide ke alongri kachelai abang ke. Non kopi apotlo lake. Sixth Schedule ta amirit abang than thu thekpin adim irit. Article 280 ni nese atumi workshop along ke kethek lapu langdun phru phru he. Article 280 direct funding pu hadak lasonsi kethan arokom pon. Ke lake direct funding Article 280 pote ke lake hadak ke non lang hote lake Finance Commission si tokchot. Hala 280 ke plain district an ke longbomlo ti. Kalang. Konatsi direct funding itum halatum. Lasi short pen chinine. Lake panchayat nangpinchongji puchot na labang ke. Ladak itum kachinine. Lasi neli amatha di. Aning karong kachipidun. Elwin Teron kaningje along aning karong kachipidun. Komatne adantre pu. Lapen komatne abalu pu. Karbi atum kali, halatum si aning karong kachipidun. Atumi theklongle neli a-comment hedi. Hala da, alanglitum si kachehokdun. Kopi apotlo. Karbi atum kechehok dun abang, halatum a-Karbi atum kechehokdun o-edet, hala BJP along kedo atum chehokdunlo, hala CEM aning dokdedet nangpo arokomlo si kachehokdun chepeklang nangkoklo. Chehokdunde seta lapu abanglo. Amatsi kachehokdun binong abang Karbi kali, komatne atum si kachehokdun, kopi apotlo. Neli kamatha ke Sixth Schedule piphuk unchitlo pusi kachehokdun halatum ke. Alangli pulo, settlement ke itum ajakong ave pu labang aphere meme alamlo. Longle apatta ta kipiji itum council ajakong ave pu mati di. Ani lapu pulo de la non kipi ta non ningkan 70 lo council kedo, laso angbong patta kipitang anke non ke Assam government ke cancel et unlo. Phere meme alamlo. Anke non Assam government atum ke puji, netum along pen approval nangche-en non puji, nangdo apatta ke approve re lang pukoki non ke. Athema itum ajakong chichininedetlo ke. Seta dak ketok do ke jo la Assam Land Revenue Regulation kedengdun ahut. Kedengdun puta neli kaita pubomlo, kedengdun ta kali. Alo thui bang paklang ke neli latum ba pachipor hini. Lalo tijo. Lalo tijo. Ladak ketok dokok mati di. Council, Deputy Commissioner means council, puke lake jo. Deputy Commissioner pulote lake council. Lapen ako puthulang. Lapu puthulang, revenue officer along kedamra, revenue officer pulote lake, la district angbong head po dei, labang assistant revenue officer kali, revenue officer abang. Mane revenue officer pulote equal to collector lo, DC lo labang ke. Deputy commissioner, deputy commissioner lo dei. Deputy commissioner pen appeal damlote Chief Executive Member, CEM alongsi damji pusi dak law along ta tok-etlo. Dak, ladak government along, Assam government along damji pu pilo lake. Lake alo thui le amen than than. La alo thui ke, lake Assam, lake Karbi Anglong Autonomous Council Code Volume 1 pu jo nanglitum cheporhe namdam krai tha dak council along do laso kitab. Application pinangli bonon dalo. Oi, ingnek thu meme Karbi Anglong ke. Lahei akitab ke ha dukan bithi ta do nangji he. Non Karbi Anglong ke bang, pachini ingtungte ke di, law ke, lasi application si pinangji. Kitap kenamji aphan application kepipo pirthe ning hok ta ave. Karbi Anglong chot na. Indian Constitution ni kan kulat long. Oi, ning hok ta long India Constitution. IPC ta ning hok ta long. Long. Sixth Schedule ta ning hok ta long. Ning hok ta long. Anta la Karbi Anglong a code volume 1 lapen hala, la ta lo. Oh. La ta lo jo. La ta application pisi nam longji ko pu akam le lo la ta. Methang council a constitution si application. Lake rat aphan pachini nangne pu alam lake ante lake. Pachini longledet nangji pu. Lasi nanglitum chinidet non, nam longdet non. Ako ke ki-un abang te la type det, type det amat print det non. Pilo la akam kedo. Lake law ke lake print un ke ante. Lasi non choro lo sir, lasi damthu pin nang hala Sixth Schedule along, ilitum longle aputhak hala paragraph 3 along. Mo pen, settlement, oh, neli pejutje do la, settlement. Settlement pu ke lake land revenue, ALRR alongsi do-etlo. ALRR along dengdundetlo. Abinong ke dengdun nangne. Seta dengdundetlo baru. Haladak do-etlo lake, Sixth Schedule along ke lake avelo lake. Are nangli hala India Constitution along land settlement alam dak do ma. Ha? Lake det kekim aron lake. Ladak land settlement aphan kali, patta kepi aphan kali lake. Oh. Alangli ke latum lake patta kepi aphan kali lake. Oh. Land law kali lake, land revenue law kali lake. Lake det aso kekim aron lake ho. La det aso kimpo, la-ansi land revenue aron ta cheselamji council along. La jo. Ladak pensi ajakong ingsirsi, hala land law selampo. Mane Ingraji pen ke, to draw the power from the constitution pu jo pa. Judge atum kipupu ke. So lasi itum ta, we shall draw our power from the Sixth Schedule. Lasi itum dak law selam nangji. Law selam nangji. Akehai CM mana thanbomlo, alangli ta kopi dam kachinidamne dak ke chairman than nangne ke than nai pu kan ho tok te pok. La jasemet ke la patta kepi an ta chokchelo pu abang ale, Karbi Anglong adang isi rat atum ta sungpo labang ke. Kalang lo. Cherere te lake apatta cancel laplo ke non. Atumi diksi. Ako ningje nangne lake. Ningje nangne lake. Lake ningje nangne lake. Ako ajakong dotang kokle ningkan throksi kep si apatta kepilo. Lake ajakong dotang aron atengsi ajakong ke-enlo, patta kepi mesenlo. Ane non ke pilongle pule keputhu. Lake Assam government kachehokpo lake. Itum si bang alongle ke apatta kethanji pu, itum apatta si nangthanpi thurongpo non ke. Ilitum si thanverlo kaita autonomous putangdetlo ke. Pusi kapinchong un-edet lang dak methang council pensi land law ta cheselam un-e pute lake. Oh. Ajakong kave thektiklo. Oh. Laso ateng pulo tangte. Latum ke abinong ke hedi panchayat kapinchonglo. Amatsi panchayat keponji aning kehang ong haidelo laso a BJP a council atum ke. Laso lapu jo. Panchayat pen kopisi aning hangretlo pu mate la tangka aphan latum he. Ajat kali la. Tangka ta lo pen eson abang ke hala hadak ingni bom long nangji hala. Si bang Chief Minister ma netum pulo nangtum son klempek nangji ningjepek nangji pulo lapu jo. Hala Bongo Sena RSS atum lo kepu. Ningjepek nangji pulo. Lasi latum ke ningjebomlo lapu jo. Lasi atumi ke itum la chinglit koi nangnang le ilitum alangliphan leke, ilitum a CM aphan leke pangbare kali he. Di jala, Chongho, di Chongho arecho ko he di. Hala phirui le, joi rui rui. Joi rui rui api, Chongho gari kecheplang ko he. Lason thakthak le jo. Lason itum a council atum kecheplangdundedet nangji lake. Kalang. Lapen dak non dam punang isi a comment do dak, la itum kethan atengsi ladak kepho rokomlo, ne thanpondetpo amen, Leonidas Ejang pu. Neli ephong council along bor-ilo, Karbi Anglong Autonomous Council a constitution aluthui chonam aphan seta nangjorjedet, EM CM atum aphan chot pusi nangthandun rong, amat neli district library dam. Are constitution ke Prime Minister India pa, hala, President aphan chot pute, a citizen atum thila. Minister atum aphan chot pu ma. Pute vote jok ija tapi oke. Kali ma kalang. Prime Minister atum patot bor. Di, President India, President atum patot bor chotlo. Prime Minister aphan kangvai, President aphan an kangvai, anta rat atum si kangvai. EM, CM aphan. Pulo tangte. Itum amun itum lasi constitution alam chinine lo ke. Kalang de, kapachinine akam si klem thurong ke. Lake CM, EM atum si chini chot nangji pu ke lake constitution along tok ti. Every citizen pu abang, hala ketok thulang India constitution. Akhirnya along. Note print do mala, kulat pin, pai jor bare tame le. Jor bare tame le, oh. Pi pilo kere ne akam do latum jo. Non abang ke la EM, CM atum pu. Hala kachari atum le chini thupik amat rat aphan awareness do thur amat than thur le chot thu hala ta. Alang. Hala sona bi thu thek te. Ajakong si pangbu dum re helo ya non ke. Lasi lake ahok ta ahok lo rokom lo lasi la. Korte abang ke laso ako ladak ke kipho ateng mense comment. Ahok lo neli amat application ketok damve abang lo. Neli kachonam nam ta. Non le itum India Constitution nangpitha pu application book along damde abang nangkang next nangkang next week abang. Kalang. Kopi amonit ti kopisi chohoi dan lapusi la nangkuthu bo lake. Lalo. Lasi ilitum kilu apotlo lason keplang, kepacheplang ta. Application pidam set ke history kitab ingpur et cetera hawa theklongle pon lake. Karbi Anglong Autonomous Council alongsi lason long chot di. Therak meme alam lake. Lasi India Constitution along pulo, every citizen of India has got the right to know the Constitution, law. Aron chini nangji, det kekim aron tame chini nangji, lapen ason ason aron chini nangji. La-ansi mesen amonit cheman unji mati ilitum. Kali ma kalang di. Lahenlo mati. Aron jongsi chinine pulo tangte itum a-rights kopulo. Ladak itum aphan kopisi varsa nangpi ma, koposonsi keklem nangji ma, itum aphan lapuson hasti pidet pote itum lason pensi itum klem nangpo, koposon itum kachedan. Lahenlo lasi aron abang chini pame nangji, lapen non abang ke APHLC le council ke kangni longlo pulo tangte la constitution aputhak nangpilo. Ekdom openly si. Itum ale ta do-i lang le, poisa ta long-i lang le council atum. Lahedi ake print onon jor varet no. Di. Hala gate ta do, dukan kitab, dukan bikok non, kitab adukan. Lake. Netum ke klem vekpo lake, netum council vanglote, netum ke monit amek kedip abang ke klemklelo. Kalang. Amek kangpu akam lok si klempo. Pachechar lap nangji. Lasi revenue ta longpo ke. Books jorbomlote dak revenue longbompo. Longpo. Ako nephan nangpu hedi komatlo ne abang. Sombhu Singh neliphan nangchek, nangchek ilang ma. Neli si kangchek tu. Alangli pulo, lake April 15 arni lo, 2015. Neli si adung da, adung kedo. Laso arni, kadokave ta do-etlo. Amat laso Sombhu Singh nangpulo, hala Rajnath Singh Minister, Home Minister, halabangso ahut. Alangli along pen chingvaidet si netum along kevanglo. Mane netum aphan nangpulo, je labangso a BJP sorkar ke nangtum aphan ke autonomous state thu ke nangpipe, pu nangpu do. Nangpipe pulo. Amat neli pulo, sir pule nang lason kaningjeji a-order ave. Nang jakong ave la nang pu. Athe constitution along kedo ta hormu. Lasi kepudunlo neli. Pipe. Lake constitution alongsi do, nang constitution ateng nang klemkle pu nang pu ne sir pu. Neli si pudun. Amatsi ako chelar thuphak. Oh, nangpipe pu ke neke nangpu un-elo pu, papi puji te minister atum api pu nangpu. Alote nangtum ako pini hala gula le pu, pu ya nangpu. Lahelo. Athe chokchepiklo la. Chokche athe constitution along ke lake. Ha! Constitution kithip kethek ahut pensi lake. Kethek kere atum alam chaklo lake. La agreement lapensi la kacheplanglo ke mati. Chedon sar pensi lasi non kedotang ahormu nangpipe pu ke lake anti constitution. Neli si kethakdun abang lo. Dojoilo ke, neli haidetlo ke sorni. Sombhu Singh aphan. Ke hala nangli kethak ahut la ini. Areng lo alam pen pina ma jahak lo mana buji ni ta. Oh, hal kadokave alam. Nelitum bangpho pada ma ya, ajahak atum abang ke neli kangnek abang aning kithi pu nang mata dun thurong. Ingraji pen akangnek cheplangdetlo pu ta thekle. Ingraji akangnek ke Karbi aning kithi pu ta thekle, kamatha ajahak atum. Oh. Seta neli kachini ateng ke halaso arni ke bangpho ave. Oh. Alanglitum ke mesen amonit saise he. La alanglitum son ningjeje neli kamatha ateng ke. Donmarli atum, lasi non itum kachini nangji abang ke lahelo, constitution along kedo ahormu an abang ke mo itum a government along le talks dam seta contract act ateng 1872 ateng ke ilitum aphan nangther nanghap longle, free consent do nai hadak. Mo lamdon kachetok along itum akenangsot do, la charlipon peme nai. Athema non kedamtang an tame itum kethek un long ateng pulo tangte amethang methang demand charter abang dengde pusi pu. Song atum aphan tame. State government atum si la intelligence atum si ready made selam pilok po luplot ti pu. Lake kechokche thektik lo. Agreement pu ilitum dak kachinidam nai abang ke lahenlo. Inutvet pen ke agreement man un-e pu hadak contract act along tok do. Party hini do nai, kethom do nai, phli do nai, pho, kep, hajar, suri si le do tame chok la an abang ke. Setame isi asong pen ke itum agreement ba lamdon chetok un-e. Lasi non kevangjilang ahut abang ke ilitum lahai aron kangchap atum akenangsot lo, itum aron pen pete ilitum aphan ajat tame nangklem thabari apot lahai abang ke itum aron pensi itum chedam nai. Lasi apor dolo apot pine neli hala eson pu ingtung. Sunila Ronghangpi aphan non itum aphan comment nangpidunlo. Inut abang. Amen kipu tong ke mejine pupe tong mejine chinidetlo. Ta alangli amen, nangpudun amen, ladak kan neli puni detpo. MR Ejang. MR Ejang. Karlitang Sumila Ronghangpi arong CEM vangset thangnat arong aphan development ave, kejunlang anta ave, tovar ave, jat ave pusi alangli tame paklangpo. Lake ante. Sumila Ronghangpi lapen ahem asor dukpik hangjang. A-ik amu atum non ban si kedo. Ha Ohomia atum ahem. Ban si kedo halatum. Non Karbi alam ta cheteni et-et lo. Lade non hala bang pithilot lo, me thordut lo. Seta ilitum council atum thangta klemkledet non anta. Chechak damchot na. Lasi kechobai thektik thektik atum sai se lo, lasi kechobai along ilitum kedun lo pulo tangte rat kesung pulo ke. Lasi itum kachini nai abang ke, ilitum democratic, ilitum kaita chethanbomlo, pusar pen ta thanbomlo. Ilitum kejoi nai ke chetheng ta chetheng nangne, chechok ta chechok nangne, chepathi ta chepathi nangne. Kemen nai te itum aphan constitutional provision mate validity. Itum aphan government pen itum aphan constitution pen nangpilo, laso constitution along ketoktang ahormu mate avarsai ale itum cho-en un theklote ilitum chithu ta chithu nangne. Bang Telangana atum ke lapusi longlok kan te. Ingsamjin pen practical lo lake. Recently Telangana atum hemprek kelong. Inut ta monit thithe. Pen Meghalaya history langlote hala ta lo. Kachithu kachithat po abil atum ta ingsamjin pen. Bang kenangji pulo MLA atum an bang chi-resign ya lo, bang krepli bang do. Ako election thurthulo. Chepahai thulaplo. Nangpi ma nangpipe, nangpipe chi-resign thulaplo. Upai avedetlo last ke. Lasi lason abang ilitum aron pen aron hian jansi pachipho nai. Lasi ilitum non abang ke illegal akam klemlo pote nangkenet ta joi muchotpo bang police ta. Lahenlo itum chini nai. Anke non jail janglo pulo tangte ilitum bail ke-enji aphansi 50,000 itum damlepo. Laso amonit ke komantu tong a-case kejutji ne. Akai dambin dambin anta do. Non history judgment lo. Komat abang ke ningkan 20, ningkan 30, ha jail arlo thipin thipin anta do. Lason ke hala achor asomar atum anta jinso meme. Lasi ilitum kejoi nai lapen ilitum keklem nangji kedam nangji atovar nangkebipi ateng pulo tangte constitution along itum dolo lapen jongsi ilitum ale ladak ketoktang ateng pen itum varsai cho-en thek pote joipik. Lapen kaheno dak a-leader aphan kelari ta itum chethanbomlo ke. Simple. Nangkeklem chokchedetlo pote ningkan pho, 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 pho. Abatai vang election nang kepado ajakong constitution pen nangbipilo. Mesen pote pahai thunon. Heno dak pote ningkan pho pho, ako ningkan pho nangkechok ahut lathu pina hujok detlo. Lalo mati. Chipathi ta nangne. Ladak itum a-benefit a-merit abang pilo itum kelong nang ke. Monit apran ta nahok hedetpo. Keheno atum aphan abang ke varsai pipedetpo. Keme atum abang ako vangthupo. Keme atum chari longlo pote. Kediat mesen. Lahenlo lasi peningve talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State peningve episode 478 along nangkelangdun akorte ingjir kachinghon Karbi arat lapen Inglong arat aphan anta me chorolo, nanglitum comment ning kehang alam mate alam ke nanglitum nangchipidun apot ta chorolo. Nelitum kadokave aphan ke pi ade dede di athema apor alam ta dokok lapen important important akenangsot alam si nelitum dak puthot nelitum ahin pen tame comment pipon chotlo. Lasi peningve nangkelangdun akorte lapen ingjir atum aphan me chorolo, la nelitum a-channel tame nang subscribe dun-ik tha lapen share dun-ik tha, labangso achatai pen asap suya sitame nelitum kai tame birta mate ason ason aron alam, kurkimo alam lapen current mate kopisi non latest kacheplang ma lahai aphuthak an tame nelitum dak pen pachini ponpo. Lasi peningve lapu-ansi nelitum a-talk show abang kangtonlo, kadokave aphan tame ajo keme lapen kardom. Kardom.